Why y'all still playing around? We don't play that shit. Arui dance performance hiwui thichangli ithum speech akhangna ngarumra, guest of honour wui eina chiwui thili House Sari first round li leira. Chieina House Sari li zangkida leida khalei nathumbing saikorana nathumwui ngarān ngayi chi prepare sāmiya sālu kaji hāngluishitdalei. Mister M Mahai, nana khavao khon ishākha, nali backstage li ningchāngdalei. Hip hop category in the American League, this is Money Mouth. I mean, take 'em out. I keep grooving. A slick bassline, keep the beat moving. They can't take it. They just fake it. They wonder how the raw bass make it. I get ill. You know the deal. This is how. When they hate ever. Big broads, big trappers, big bloods, red bandanas. See, a lot of y'all still playing around. We don't play that shit. Okay. What? 3, 6, 9, 9, 5. You can suck it to me one time. You can suck it to me one. You can suck it to me one. You can suck it to me one. Hopping on my like a jumper jack. I'ma pay for it. I don't like it flat. I invest in you, I'ma get the money back. You know I got the Midas touch. Now stop. Oh, then wiggle with it. Yeah. Stop. Oh, then wiggle, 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 wiggle. No. Stop. Oh, then wiggle with it. Yeah. Stop. Yeah. 1, 2 racks, I'ma blow that. 3, 4, 5, I'ma hold that. Hold that. 6, 7, 8, I'ma show that. Show that. 9, 10 racks, I'ma throw that. Hey, bounce that, throw it back, throw it back. Spend that cash, you got hella racks, hella rack. Run that bag, no cap, no cap. Put your money where your mother mouth at. Ay, is you bout that? Put your money where your mother mouth at. Ay, is you bout that? Put your money where your mother mouth. Pump, pump, pump it up. Pump, pump, pump it up. Just pump, pump it up. Look, pump it up. You came to get it drunk with a dame, I did it drunk. You came to get get it on. More than five O's in your bank, then get it on. Roll up like that thing, then get it on. Plank that fit it on, gang, then get it on. Hold up, you wanna work that, twerk that. Let me in, let me hurt that, murk that. Till you gotta hurt back. Can't spit it out, boo, you gotta slurp that. Can't cuddle after we done, it wasn't worth that. Joey, I'm responsible for bringing dirt back. And we back, she at the bar style and she throwing it up. She drank a little Hypno, throwing it up. But I'm only dealing with freaks that wanna cut mine. If you agree and one nut, can't try to get it played late night on BET Uncut. Or in the hip hop category in the American League, this is Money Mouth. Thanchi KS and Co li ningshi tarākha miluishitdalei. Yaruina akshida ashiwui vang pakpang line kaphim luishitcho. Hithāman leilaga, ngathum kahai program akha arui singkare, ena presentation atam, kashikha ithumna miluishitse, chieina arui hi organizing committee na atam mirākhuimiranu. Presentation hi ngarānmi khavai convener, Hungpung Social and Culture wui convener li chihānluishitdalei. Rimeikapta ajawui chief guest kala awui missus, nanili pāngran kateokha hi mingaidalei, nanina stage li kālaga kākhuimilu. Ajawui chief guest hi W Sayai, CAO WTR, Wung Tangkhul Region ana sāmida khalei. Yarui saikorana pāng kathemsa. Chief guest li ngayurda awui missus kala awui leikashiya naomayarala ngayurrāmida leiya. Yaruina pāng panglāk eina kathemisa jo. Kakhane sāda Husa. Kakhane sāda Husana atam rākhuimiranu presentation wui vang. Chief guest na kashikha stage li nganingmihaolu ningshinaoda. Yaruina pāng akshida panglāk eina kathemluishitsa. Ningshihaira ojāli. Ara kakhane sāda Guest of Honor, Mr. YL Ravins, President, Tangkhul Naga Film Association. Hungpung. Ava avāwui sokhami nao china khuiphunga. Nao chili khongnainaona shichinna. Khonainaona shichin haokada ali tangna shichinra. Tangna chiham kapai nao sāhaoda ali church na shichinna, kala ramna shichinna. Ramwui sokhami khuiphungda ali nao chili yurna shichinna. Aja yurna chihamlāk eina shichinda khalei ajawui chief guest nali khayākha shimida lei. Kala awui better half naoli leikashi rāshungmida lei. Mashun makhuili khanuk shinga yangakha ngarongri eina thangmida khalei iramwui khayaiwo, iwui shong eina khayākha shimida lei. Khanuithot semda khalei ishāva ishāvā, ngathor ngazin ngashun ngayā seihā sālaga shairan rāshokda ram semphalungra kaji avāva nathumli iwui khayākha shimida lei. Katamnao kasema, youth wui leaders bing, kala akhama ramwui partner sāki kaji khanuithotbing, naoshinaobing, nathumli iwui khayākha shi leikashi miluishitda lei. Yur akhawui khamathā kaji hi achei areili khaleina. Apam akhali khavā tharan, miyur chiwui, apam chiwui mi chi mamathāakha, kashunglāk kahai ram ngalei sāsālala mavāngai papammana. Chithāhaokada miyur akhawui kakashung chi hiva mi chili khaleina. Aja ishi Tangkhul hili, imayur hili Varena somida khayākhalāk eina semmi. Ithumwui sanvai chonvai khayākha hāngkhavai maleimana. Ithum katonga theida khaleina. Ithumna mayonda khalei ithumwui ngashan, ajala ithumna luira mayonda lei. Hi khiwuivang eina awo ayibingna haimi kahai mashung chaowa, hili khamathā leiya kajiwui vang eina ithum yonda khaleina. Ithumwui sari ithumna preserve sāhaida lei. Khiwuivang hi preserve kasāli kakashung leiya da. Ina arui sangda khalei mayon pasi hi, ina hi sanglaga, arui yarui mangāli ina hi hervāsi jiva mi katonga ning sāzara. Khiwuivang eina awo ayina phari mihaida khalei ali khayā mashimana da. Hili shunhaida khalei tarung hili arui ina namzangsi jiva mi katongana ili condemn sāra. Ina hāngngai akha lei, i tui tarākha mamatuika. Ithumwui ngashan, ithumwui aman saklāk kahai dress phākhri thāda, ithumwui acham ram hi sāpai kaphāri luishitsa. Aja ram katonga hili mashunli khanganing mi i malei, saklāk haira da i khuiya. Atam akhali ithumwui khararnaobingna hānga, luili ithumwui ot kahai tharan khali malei ngayaomana, mashimān ngayaomana da hānga. Ot akha kashok tharan, thari khangapai tharan, kashunglāk eina bichar sāmi, kala atam chitharan mashunli ngachila okthuisāya. Aja ishi Tangkhul imayur, ithumwui sanvai chonvaiva phāri haida lei. Kha ithumna aman sakmei saklāk kahaiya ithumwui achei arei hiva nothā phunghaira ko. Hi masāsa kaji hi, hi latlui latluida hāngngaiya. Maramva ram kaji tharan, arui ithumna kakashung apam kaji tharan miyur chili leiya. Aja ithumna Japan kathāwui miyurli ngasānlaga miyur chi phāya chi khiwuivang eina athum acham ram eina kharāna. Mayarnaobingna ngalānaoli khayākashi. Chithāhaokada ithumna ram chili kahaowa. Iram Tangkhul hili thāda okthuisā ko. Mayarnao eina ngalānao khayāshi ngaroklang eina lei okthuisāya. Ram chiwui awungali khayāshilāk eina pamsāya. Awunga china prajali mathālāk yangakha, leishing ngaroklāk eina kashunglāk eina okthuisāya. Ithumwui ngashan phākhri thāda, ithumwui acham ram hi phārisa kaji hānglaga tanghaoka. Ningshinaira. Ajawui Luirawui committee wui convener na iwui leikashi pāngna teomeikha sāmingai, hi kha rākhuimilu, ningshilākra. Ava avāli kahāng khanganā nao hi sokhami samphanga kaji hi ojāwui eina ithumli kachithei samphangdalei. Ana ava avāli kahāng khanganāwui vang, ali sokhami tāshungmida ithumwui marakli ana nganing khanganing hi samkaphangna. Ojā nali, nana zatvāki kaji, sāvāki kaji ot saikorali sokhami tāshungmida ringkaphā kala khamahaiya mirin ngasāranu kaji hi hāngchiphun luishitdalei. Yaruina pāng panglāk eina phemise, ningshilāk haira. Ara ithumna next program zattāpaimei khavai, Hao Sari khuimida ningshinaya. Arui atam hi judge nathumwui pāngli sangmina, nathumna criteria hi khi mameili yangrakhala kaji chi nathumna kahāngmila ningshinara. Phanit 2024. Saikorali mahairareo. Ngazin hitharan Hao Sari program khuikaka hili rāzangda khaleiya Hungpungwui yarui ramwui richumnao saikorali salam chiphunli. Khayāshingilāk kahaiya ajawui maso, khamiwo, kha ramwui khayaiwo amei. Luira hiwui ringkaphā program li rāzang kahaiya ramnao saikora, program hi makhuikā chaoranglakha, aja ngazin Hao Sariwui program li zatvāki kajiya teomeikha chitheingai. Ngazin hili zangki kaji, ngahān hili zangki kaji athumbingwui vang criteria hi hithāda chitheingai. Ajawui round 1 li khare sāda Lui Khavāwui Sari, Lui Khavāwui Sari kaji chili khare sāda yangra. Participants bingnala munlāk eina nganāmini chi phāra. Lui Khavā Sari hili yangki kaji hili ngahānki kajina. Chithāhaokida phaptāpaihaora. Rai sari khavāwui dress mazangmara chikathā chi chang. Okay. Kakhaneli nawui atam raireida serial number pāshok khami chieina atam chi ngarakzakta khuimilu. Kasāngkha ngaraipamlaga, khangarān masākupranga hithāi kaji kathāva chi masāmilu, kala chiwui atam mashichinla. Presentation hili yangra. Zangki kaji a china shanaola pai, mayarnaola pai. Ningai, ningphun, pheikhan, pangkhan, asak avat, whole self, kathāda present sākhala kaji chi, chili yangra. Yang, kala langmeida, zangda khalei ani khani chiwui matching da sā. Yang, chila yangra. Hithāda ajawui Hao Sariwui round 1 li yangki kajiya criteria bing chi hina. Shamlāk eina hānghaora. Phaptāpaimei khavai. Sari kachungkha lei Tangkhulli. Achuk kapeiya miyur ram sāhaokida sari khayang chitharanli ithum Tangkhul hi khangateohaokida, kala apam leipam ram khangatei leihaokida, teomamei khangateiva leisāra. Ajawui yangki kajipa hiya, Hungpung kharei ramwui sariwui yangra. Chithāhaokida, kui eina haophoklaga phei tāshungda, nana ngavaida khalei, kala nana present sāda khalei chi Hungpungwui Hao Sari chili yangra ko. Tangkhulna da, Tangkhul ram katei, apam kateibingwui shikachin chi masāmiranu kajipa hiya, chi hāngngaina, chiakha chi phaptāvaora, participants bingna. Teomeikha chonthang zimiksho thuikahai chili samphanglaga, hithāra kala hithāsa kajiwui teomeikha mai information na mihaokada, aruiva chi repeat masāluimara. Chieina participants bingna chi nganākhuiakha chiwui athishurda kasā miranu. Ningshire. Ojāli ningshilāk haira, hi meili yangra kaji apongli mathālāk eina hāngsi kahai vang. Kala participants katongkhanala mathālāk eina nganākhuira kaji shitsanga. Arui rimeikapta judges bingwui aming akha chitheimika. Rimeikapta khare sāda N Frankie, kakhaneli TS Homila, kakathumali Chanso KSV, khamatiyali Ringsara Kapai, ashimati hina aja hiwui judge sāmira, Hao Sari wui judge sāmira, kala kakhane sāda guest of honour na organizing committee li mingai rariao eina shailamlāk eina lupā 5000 hi mida lei. Chieina yarui saikorana akshida pangpanglāk eina kaphi miluishitsa. Ajawui event partners bing, media partners na Econ, The Tangkhul Express, kala sound partner na Messenger Sound, printing partners KP, event partners Izzo Package Drinking Water. Hāngmiluishit haoga, media partners na Econ, Tangkhul Mirror, TTE, sound partners Messenger Sound, printing partners. Hao Sari khangahān hiwui first round hi kakupngashida ithum speech akha nganāngarumluishitra, Chief Guest wui eina. Hāngkasang shiyan mikhuireunga. Malung kapingna hao malung sa.